Иртнӗ ҫулхи юпа уйӑхӗнче ҫӗршыври вӗрентӳ учрежденийӗсенче пулас пенсие йӗркелемелли тытӑмпа паллаштаракан уҫӑ уроксем иртрӗҫ. Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ те ҫак ырӑ пуҫарӑва хастар йӗркелерӗ. Пенси енӗпе илнӗ пӗлӳ ҫирӗплӗхне пирӗн ачасем пултарулӑх конкурсӗсенче ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак тӗллевпе республикӑри 46 вӗренӳ учрежденинче уҫӑ уроксем ирттернӗ. Вӑл шутра Шупашкарти ӳнер училищи те. Халӗ студентсем пенси мӗнле йӗркеленине, унӑн виҫине мӗн витӗм кӳнине тата ятарлӑ калькуляторпа ӑна мӗнле шутласа кӑлармаллине пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Студентсен пӗлӗвне тӗрӗслеме «Санӑн пенси, санӑн стратеги» ятпа плакатсен конкурсне йӗркеленӗ. Паян вара Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗ унӑн пӗтӗмлетӗвне ҫирӗплетрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне Шупашкарти ӳнер училищин 12 студенчӗ тивӗҫрӗ. Шалӑва конвертпа илтӗн пулсан ватлӑхра пенсисӗр тӑрса юлӑн. Пенси мӗнле йӗркеленни ҫинчен ҫамрӑклах пӗлмелле. Пысӑк ӗҫ укҫи – пысӑк пенси. Ҫак сӑмахсене ачасем ӑша хывса пултарулӑх конкурсӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем хисеп хучӗсемпе парнесене тивӗҫрӗҫ. Студентсен ӗҫӗсемпе Раҫҫейри Пенси фончӗ ӑнлантару ӗҫӗсене ирттернӗ чухне усӑ курма палӑртать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.